Wek kɔc dït cï bɛ̈n, State Chief, youth, diäär, kɔc kuɔth kanitha, jɔl a family, wek cak muɔ̈th rin ke Bɛ̈nydït. Acïn këdït ba lueel. Lakin raan ku deŋ kë piɛth cï looi, ka piɛth bï ya cuuc, ku bï ya cuai, ku bï rin ke la piŋ. Kë wën yan Ajiäŋ cɔl tënë bï miöör bï ke bï lueel. Gɔl yom ëthnëni, agut cï kööl käc wɔ ë diöör ka looi kënë ëbɛ̈n, yen ka looi ajuɛɛr ëbɛ̈n. Miöörkë, ke dhetem aa miöörkë diäär. So kë kaar ba lueel tënë, diäär ka Awulian ëbɛ̈n, aa röt cɔɔl diöör piɛth gut cuɔɔr Manyɔk. Ke ka rin kuɔn, ë miöörden ye wɔ ke waar rin ke Manyɔk Deŋ Biaar. Ayuku cɔɔl gut cuɔɔr Manyɔk. Diäär piɛth ke. Miɔɔr wën cï caal tueŋ tënë miɔɔr kɔc ke US. Kɔc ke US, ŋɛɛr, Philip Däu, ë kööt, yen ka bï yen. Ku bäny US ë bäny kɔc kedhie, including diäär atɔ̈ ë bänyden yic. Acï wënde tuɔ̈ɔ̈c ku lueel ka dhil ë lɛɛr, bï la nɔ̈k baai, bï la nɔ̈k tënë. Ku kë piɛth cï Nhialic looi, miöör kedhie ke nɔ̈k, ku miɔɔr töŋden acï nɔ̈k kën ka näk kek ke kööl aka tɔ̈ tënë. Kërë rou, diäär ke 20, Australia, diäär piɛth ke Manyɔk, gut cuɔɔr, ke 20, acï kaken bɛ̈i, ku luelkë, këda näk tënë. Weŋden acï nɔ̈k, ku dɛɛrken aake bɛ̈i, amuk dhɛn ëman ke ye wek diäär tïŋ të wën ke tïŋ ka ë diöör ke tɔ̈ tënë acie mɔc. Diäär kɔ̈k cï bɛ̈n ya, aa diäär ke US, acï kaken bɛ̈i, acï miɔɔr bɛ̈i, ku acï ku dɛɛr ɣɔɔc, ku këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ tɛ̈n. Apiɛn Kuɔl Madiŋ, cï thiaak paan Akei, ë nyan kë, nyan koor ë lɔ bɛ̈n Ɣacök, ku nyïïr dït paan Madiŋ Majök atɔ̈ baai tënë. Ku luel Ajök, ka na yïn cï tääu akutnɔm nɔm, ke ɣɛn an kon ë Deŋ Biaar, ku an proud Deŋ Biaar. Ku an ë tiŋ dïït paan Akei. Weŋdï adhil lɔ. Weŋde atɔ̈ ɣɔ̈k ke yiic, ke ye kon ë Deŋ Biaar. Raan de cï bɛ̈n tënë, ë meth arëët, lakin an cï piɔ̈u bï miɛt ke cïn ayuɔ̈u. Acä ayuɔ̈u ku luel mama Ajök, wek ca ke piŋ, ku yïn cï jam ku luel diäär thɛm ku buku Manyɔk ruai. Ɛn an tiŋ paan Adun ë lɔi. Ë man ë Yäär ë Deŋ, ë Bol ë Deŋ. Bol Atem Luth, Acol Kuɔl. Acï weŋde bɛ̈ɛ̈k atɔ̈ ɣɔ̈k diöör Awulian yic. Raan dë cï bɛ̈n aya, ë raan ë cɔl Akɔ̈l ë Dääu, ë man ë Dääu, Dan Kon Makuɔl, atɔ̈ US ya. Akɔ̈l adhia piɔ̈u arëët, akɔɔr paande bï lieu thok Juba, ke ka daŋ gift ken ke cï ke juiir. Gïm tueŋ aye kër Manyɔk, Bishop. Wään cï rɔt looi ago luel yïn mama Ajök. Man Mabiöör Ajäŋ en ke kën abä lan abï lɛɛr. Man Mabiöör Ajäŋ Arɔk acɔl Arɔk Dhiu. Ku we, ku alanden acï bï lɛɛr abac abï lɛɛr kënë miɔɔr. Miɔɔr dɛ tɔ̈ ë miöör ke yï wei panda. Ɣɛn Ajök Kuɔl acak piŋ wën. Rëërdiɛ̈ wan Manyɔk, arɛ̈ɛ̈r wan yen ke ye wën paandiɛ̈. Arɛ̈ɛ̈r wan Manyɔk ke ye bɛ̈nydiɛ̈. Wɔ ka tɔ̈ leadership Manyɔk Deŋ Biaar. So, ee kë cï diöör Awulian kë cï looi, yen ka kaar ba bï lɛ̈k we, we mïthakekua. Wɔ kë wai diöör Awulian, wɔ kääc Manyɔk Deŋ Biaar agut cï man cï lɔ piny. Wɔ ŋot kë wai diäär ku cuɔr Manyɔk. Wään cï en tuaany Manyɔk dït, baba Ŋɔŋ dït, acting head chief. Wään banë wën, banë bï looi kë wai diöör Awulian. Guɔ Manyɔk yuök ku luɛl bɛ̈ny, an kɔɔr ba ɣöt, ba truck, ba lɛɛr thïn truck. A wɔ wa diöör Awulian wɔ kɔn ë bɛ̈i. Go luel ke piath, aŋoŋ gäk atɔ̈ buma yic. Ŋoŋ dït acï bï yuök, ku luel yïn aŋoŋ dït tïŋ të bɛ̈n ë muktab tääu thïn, ë muktab payam acie ke diöör Awulian. Acie baba Ŋoŋ dït kën sultan ke acï bɛ̈n looi, yen ke ke kɛ̈c yen ëtënë. Ë thëi thok ëbɛ̈n, kɔc ke payam ëtënë ka cak tɔ̈ Nairobi wala tɔ̈ tënë, lazim ba ke thiëc acan ke cie wɔ ke bï tääu tënë buk ke kuany cök. Cï ke cool ëdë, cï ke nin ëdë, looi shabab ëdë, yen ke londa ke wai diöör Awulian. Kë kaar ba mar thïn we panda. Acie na cï Manyɔk thou ke luɔi cï looi. Kaar ba thɔ̈n we ke we diöör Awulian. Kërë them ku buk looi payam ë tënë wɔ ŋot wa tɔ̈ thïn, acän bäny ke aŋot ke tɔ̈, ë Manyɔk acï jäl ë tök ku bäny atɔ̈. Na cï Manyɔk jäl, ka cï jäl këdäŋ mission den ë cï waan. Ku Manyɔk Deŋ Biaar akën jäl cï Sultan wään jäl ke cïn kɔc cï piööc ke mök keek. Manyɔk Deŋ Biaar acï thou ke ye bɛ̈ny Garaŋ Mabiöör. Manyɔk Deŋ Biaar acï thou ke ye bɛ̈ny Archbishop din Bul muk Sudan ku Junub Sudan, the former Archbishop. Manyɔk Deŋ Biaar acï thou këdäŋ General Lat. Manyɔk Deŋ Biaar agut cï Sultan rɛ̈ɛ̈r tënë. Sultan tök atɔ̈ thïn ke muk, ke ye master holder. Deŋ Atem atɔ̈ tënë, ku master holder ku acï jiit kɔ̈u. Alan thith. Manyɔk Deŋ Biaar acï thou këdäŋ diktor. Manyɔk Deŋ Biaar acï thou këdäŋ yï diäärken cï piööc, adäŋ ke ye cɔl Akon Makër. An Akon Makër. Ee journalist ku ka tɔ̈ radio ta South Sudan ë tiŋ Awulian. A diäär ke Manyɔk Deŋ Biaar. Diäär ke Manyɔk Deŋ Biaar na luel ku ka däŋ ke kɔɔr ku something related to medical. Diktor Apiɔk atɔ̈ tënë. Is our doctor, ku ë tiŋ Manyɔk Deŋ Biaar. So Manyɔk Deŋ Biaar akën ba thou cï kɔc wään kën ka ken ke döŋ këde social media. Na kɔɔr Manyɔk ba nyic apiɛth, you click any speech de Manyɔk Deŋ Biaar abï guɔ tïŋ. Na kɔɔr Biaar Abit wala Deŋ Biaar man ka cuk dɔ yïŋ. Ala ku yï buŋ dɛn ɣɔn cï gɔ̈ɔ̈r kɔc ke Upper Nile, yen ka lɛn ke yï thïn yï Madiŋ Majök. But cuɔr Manyɔk forever. Ale ba luel Manyɔk Deŋ Biaar forever. Ee raan bï cök Manyɔk kuöc lɔ tïŋ. Yen ka lëu bï thiic. Lakin Manyɔk akën kuöc thok. Ke wën cie Yäär Kääc cï lueel tënë, ka ye Manyɔk, aye lueel Yäär Kääc yak kɔ̈ɔ̈c Awulian. Manyɔk Deŋ Biaar ku Deŋ kë ŋen, ë dhiën ë cï tënë ke tik lueel ku tiŋ ë tiŋdiɛ̈. Acan apalan ë köölë ka cie ya Jäŋ Biaar ma tɔ̈ wala Jäŋ ku thiëër abï ɣet agut cï Manyɔk Deŋ Biaar bä la yiɛ̈n aweek. Cï raan bɔ̈ tënë an tiŋ Manyɔk Deŋ Biaar. On behalf of diäär Awulian ëbɛ̈n, tiim acuku bɛ̈n tuɔ̈c tueŋ, riɛth ke rou. Bumai ke 10 wään, ye wɔ bumai ke 10 wään kënë rou bɛ̈i. Ku raan cuk bï yɛn assignment ë tënë ku mɛ̈th kënë diäär ke paan ë Jiëëŋ, ë bɛ̈ny paan Ajak ɣok. Nyan Kuɔl Akɔc, man Ajak ɣok. Ke ka ya ke tïŋ ë tëtï ke lui tënë min bï ke Monday akut cï man akël lɔ. I'm happy buku Manyɔk Deŋ Biaar, buku ruai, whether ca thäär wala kënë thäär ka dhil ku ruai Manyɔk Deŋ Biaar. So alë ba ŋot ke lɛ we diöör Awulian. Kɛɛc ku aŋoŋ dït ke ŋot ke acting chief. Ku kɛɛc ku sultan kua kedhia, ku cabam Awulian ka. Diöör Awulian kën bɛ̈n ku we cï raan Manyɔk Deŋ Biaar acak tïŋ social media yic. We panda wään tiɛŋ ɛn raŋ, ke cie cabam diɛ̈. Ma mediɛn Awulian ke cï wei. Guɔ piɔ̈u miɛt arëët. Manyɔk akën ba kuɔc thou, Manyɔk akën wei karaŋ, karaŋ yen piny wei ta kën Manyɔk, akën Manyɔk wei. Manyɔk acie cabab, acï lueel kɔc ba piɔ̈u cabam Awulian. You did it, cabam Awulian. Nhialic kën week. Diöödiɛn Awulian ca man yen tɔ̈ Deŋ yic ku ŋö ke Nhialic kën keek. So acïn të dït ba la thïn, Manyɔk Deŋ Biaar acuk bï mith arëët ajän të ca tiëŋ mith ke thook tënë. Ku paanden, acie wɔ Manyɔk bï dhiëëu arëët. Ee dhath ke wën ye Deŋ Kääc lueel tënë ku lueel ke dhath arëët. Ee yen ka buk mith daŋ Manyɔk. Na Deŋ mɛnhden bï bɛ̈n ë de wek ke ye dhath, ka cïn të be wa youth thïn, acän ë youth, acïn të be wa youth thïn. Ye sultan bï ba bɛ̈n ya ku luel bï ya dhath, ke wɔ we are welcome, because dhath ka ya development, acïn dɛ development ë ya dhath. Adaŋ raan lë bï rɔt cɔp piny, ë wɛ̈ɛ̈r ë piŋ ë dhath yic, ku la ku cɔ̈r rɔt piny yen. So ke we salatin wɔ kääc ë week. Ku wɔ ye diöör Awulian, wɔ cï bï koth acan, na lë ku jam bï wɔ ya jɔ wɔ cuk paam. Kë bï la bɛ̈n ke ya nɛ̈i daŋ wek ka cuk kɔɔr. Ku yen ke të kɔc wɔ thïn. So acïn të dït ba la thïn, cabam Awulian. Acie Manyuɔn acï luel apiɛth wën, aluel acï raan ba thou. Nhialic abï we ya gël kɔ̈ɔ̈r. Të be we ya tëëk thïn ëtɛ̈ɛ̈n, abï we ya gël kɔ̈ɔ̈r. Ku ka nyiɛckï wɔ diöör Awulian cak dɛŋ thiɛl loi rɔt wɔ cie jam thiɛthic. Kë dak ë buk Awulian kuany cök të len Awulian thïn. Yen ke kë yuku kuany. Ku jan cök nhiaar, ke cɔl paan ë Diŋ ëbɛ̈n, acïn bɛ̈ny. Lakin wään ke Manyɔk Kääc kën thou, Biar Kon Diktor Biar acï kuany ke bɛ̈ny. Acakë tïŋ yen ke ya kërë bäny anyin tiit lec na. Ë bɛ̈n të wën, ku bä ku tïŋ wɔɔk, an cï piɔ̈u miɛt, paan Diŋ acïn bɛ̈ny ku wuok këde. Buma ëbɛ̈n aake daŋ bɛ̈ny ku paan Diŋ acïn bɛ̈n. Ee kënë acan piɔ̈u miɛt. So diöör Awulian tɔ̈ US, tɔ̈ Australia, Nhialic kenë week. Kë cäk looi, ee yan ë ka kɔɔr ku wai diäär Awulian. Ke wau ë Juba ɣä cie këda. But ee yan bï looi tënë, cï man cie wɔ la wɔ cï karama cuk looi, yen ke ke kɔɔrku. Diäär ke 20, diäär ke 20, Australia ke ke bï wëu. Wëu cï ke bɛ̈ɛ̈i ya cï lɔ ka cä lɛl la ku yï tɛ̈n ku kan ŋö bɛ̈n acï ke tääu ku diäär wën yakë tïŋ yï Kon ë Deŋ Biaar agut cï këriëëc ëbɛ̈n atɔ̈ ba cï ke bɛ̈ɛ̈i tënë. Weŋ aye bɛ̈ɛ̈i ku tɛ̈ɛ̈u ku dätde ku dhɛnde ku bathalde tɛ̈ɛ̈u thïn. Ku degik. So acïn të dït ba la thïn we paanda. Ë bɛ̈n diɛn ë ŋuan payam ë cï kënë. Kɔn bï, wɔ cï bï ba la bɛ̈n kërac, wɔ bï bɛ̈n këpiɛth. Këpiɛth ka bï wɔ jäl a bɛ̈n payam ë cï kënë. So we shabab ke wën an cï bï la an cie siasa, ya dɔc luel an cie siasa, ë të le na Awulian thïn ke këpiɛth yen ka ya kuany cök. Ku na ye kërë politician kɔc siasin atɔ̈ abï ke de la wau. My committee aca leec arëët, an naŋ committee cï kuɛny akërëët. Cieŋduön kë wa Awulian bakë tïŋ Deŋ Tiŋ cï kɔn tääu wek kë dïït ënɔm. Ee ke ye cɔl funeral. Ale bï luel ake payam këde funeral. Ee ke cït state funeral. Ee ke cït government official funeral. But this one is very happy for me. But because of Manyɔŋ Kai ku mïth ciëën tök kenë ɣɛn, I'm so happy. Ayek la juiir ke kuɔi ku bä ku luel mama këde ke luɛl ke piɛth arëët. So ku we ye kɔc lui ɣɛn, an cï piɔ̈u miɛt arëët, ye finance, ye logistic, ye members, an cï piɔ̈u miɛt arëët. So acïn të dït ba la thïn we paanda, kɔc aba la jam arëët. Tiɛŋ cɛn Manyɔŋ Kai thiëëk, adäk raan cie luel wën akuɔ̈c ye Manyuɔ̈ɔ̈n wala ye ŋa luel ka kɔɔr bï cuiic. Yen ke kë tɔ̈ wa piɔ̈ɔ̈th Manyɔŋ Deŋ Biaar abï dhil cuiic. Abï cuiic abuku gɔl, ku wai Awulian ëbɛ̈n ka cuk bï wɛ̈t raan tök, lakin we mïth ke paan ë Deŋ Biaar galkë, ŋa bï thaman töŋde ya bɛ̈ɛ̈i? Thaman töŋ raan, ku bï Manyɔŋ Kai bï këde bï muɔɔth. Kööl wään an jam wan kɔc baai tënë special bul. Alɛ̈ŋkë, ake ca kɔɔr bï ke lɔ tääu ke Manyɔk cï thiɔ̈k. Guɔ lɛ̈k Bul ku luɛl Bul thɛmkë, ku lɛ̈k Col Biaar, alɛm lazim bï ke tääu piny ke Manyɔk kënë thiɔ̈k. Alɛm ake tääu nhial, ku Manyɔk ka cï thiɔ̈k, kë cä alɛm ke cï ke waar nhial. So kënë ale ban kɔc leec, wek kɔc wään cï nizam looi, ku ca nɔm ë määr ëtök. Ku dollar message cie Salva cï gɔ̈ɔ̈r, adït awär këriëëc ëbɛ̈n. Awär këriëëc ëbɛ̈n, message cï gɔ̈ɔ̈r. Nhialic abï tɔ̈ kenë wɔɔk, ku Nhialic abï tɔ̈ kenë South Sudan. Manyɔk athou ke ye raan SPLM. Acïn të dɛ̈r tɔ̈ en thïn, ee raan SPLM Manyɔŋ Deŋ Biaar. Na ye raan SPLM ka ŋot kë kääc ke SPLM ku wɔ diäärke, wɔ ŋot kë wɔ tɔ̈ ye cök ke Manyɔŋ Deŋ Biaar. Diktor Biaar, Nhialic kenë yïn. Yen ke ya muksulia kënë, ke ye cɔl muksulia power, power cï ke yiën yïn, bïn ke lon ya looi ya riɛl. Yïn ca tïŋ të wën yïn bɛ̈n tën yen ke meaning bita leadership kënë. So Nhialic kenë yïn, acïn të dït ba la thïn. So wɔ daŋ miɔɔr tök tɔ̈ Panyagoor. Ë miɔɔr ke wɔ ye committee acuk yiën muktam Manyɔŋ Ajak tɔ̈ Panyagoor. Bï yiën ë tëdï. Ke wek wɔ committee wɔ ke lueel en. So acïn të dït ba la thïn. Nhialic abï Manyɔŋ Kai ca rest in peace. Nhialic abï Manyɔŋ Kai ca bï ka piɛth Awulian yic. Nhialic abï Manyɔŋ Kai abï ya kum kɔ̈u, ë yundiën abï ya kum kɔ̈u të cie la tai rɔk thok tënë. Nhialic abï Manyɔŋ Kai abï diöördiën Awulian. Ku ye diöör cuɔɔr Manyɔk. Tɔ̈ ɣeer, ɣɔn ye ke la thïn tëde luɔi, abï ke ya kum kɔ̈th, ku abï riɛthken abï ke ya geer rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen.